daday. After niya work kay manawag si dada. Busy pa man dada, no? Sleep ka niya. Magtawag gayon si dada. No? Kiss lang dada, kiss na ni dada. Kiss na ni dada. Naamping da sa work. Ina, love you da. Ina, say love you dada. Busy lang si dada kay kuan man ka ng work pa man siya. Ina, love you na. Say I love you dada. Ina, say I love you na ni dada. Say I love you. Say I love you dada. Oh, tawag niya inig out ni mo da ha. Love you da. Amping diha da.